Biyayta' duun ha ini. Amu in jumatu ha manga tau magsasambahayang, biya' sin nasabbut natu' yadtu, kaisa niya laung niya, يضيق عليه قبره حتى تختلف عليه أضلاعه. In tau amu in bihadtu in kakahinang niya, pa kiputun sin Allahu Ta'ala in kubul niya, gipitun siya sin kubul niya, sampay magliyu' in gusuk niya ha lawm sin pakuburan niya. Hikaruwa niya, توقد عليه القبر نارا يتقلب على الجمر ليلا ونهارا. Duun ha yaun buhian sin Allahu Ta'ala kayu ha lawm sin pakuburan niya, duun haun mag ini, unu siya, dumaub, dumaya' siya ha lawm sin pakuburan niya, dum adlaw. Yaun siya di' makaig ha lawm sin pakuburan niya. Biya' siya sin ini diyangdang ha lawm sin pakuburan niya. In hikatu, يسلط عليه في قبره ثعبان اسمه الشجاع الأقرع، عيناه من نار وأظفاره من حديد، طول كل ظفر مسيرة يوم، يكلم الميت فيقول: أنا الشجاع الأقرع. صوته مثل الرعد القاصف، يقول: أمرني ربي أن أضربك على تضيع صلاة الصبح إلى طلوع الشمس، وأضربك عن تضيع صلاة الظهر إلى العصر، وأضربك على تضيع صلاة العصر إلى المغرب، وأضربك على تضيع صلاة المغرب إلى العشاء، وأضربك على تضيع صلاة العشاء إلى الصبح. كلما ضربه ضربة يغوص في الأرض 70 ذراعا، فلا يزال في الأرض معذبا إلى يوم القيامة. Biyayta' duun ha ini sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hikatu niya, duun ha lawm sin pakuburan niya, paratungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn has, in ngan sin has yaun, Shuja' al-Aqra'. In mata niya dayn ha kayu, in kuku niya dayn ha basi', in haba' sin kuku niya yaun, panaun hangka adlaw, ubus mamicharahan kaniya in amu in has yaun laung niya, aku na ini laung niya in has. Bang biya' katu', amu na in has maisug. Biya'. In tingug niya laung niya, biya' daugdug. Amu in nakalandu' in kusug yaun. Ubus imiyan siya, diyaak aku sin Tuhan ku, hipabinasa kaw kāku', sin pagluppas mu sin waktu subu, sampay pa gumuwa' in mata suga. Ubus hipabinasa kaw kāku', dayn ha pagluppas mu sin sambahayang duhur, sampay pa waktu asar. Hipabinasa kaw kāku', dayn ha waktu sin pagluppas mu sin sambahayang asar, sampay maabut in magrib. Ubus hipabinasa kaw kāku', dayn ha amu in pagluppas mu sin sambahayang magrib sampay pa sambahayang isya, iban hipabinasa kaw kāku' ha pagluppas mu sin sambahayang isya sampay maabut in sambahayang subu. Ha tiyap-tiyap pukpukun siya sin has yaun, in pukpuk baka minsan, lumubung siya madtu pa buli'-bulatak sin amu in lupa' yaun 70 ngasta'. Masi-masi biya' na hadtu in amu in azab, hipananam kaniya sin Allahu Ta'ala lawm sin pakuburan niya, sampay dumatung in adlaw kiyamat. Amu yan. Na, in manga yan katan, biyayta' katu'. Wajib natu' paghalian in katan. Sabab in manga pakaradjaan ini, di' natu' magaan-gaan in pakaradjaan. Awn kaibanan manusiya', in pangannal nila, in ibadat sambahayang ini, magaan da bukun da biya' sin manga maksiyat, piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.